Msemlalent merra temsal, yal ta ansi d-tcudd. Mi tefsi tyersi mazal, tayeḍ nniḍen ansi d-tḥudd. Yexleḍ leḥram d leḥlal, yal lḥiḍ ansi d-ihudd. Ma yeqqel wuzzal d axelxal, ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa d-teglu s lmut. Taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Yezha mi s-d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt ad s-tdum. Ilulli lefrux leǧnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqleb fell-as ur yuḥtam, yefk iman-is i wemcum. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa d-teglu s lmut. Taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Deɛwessu ɣef sin ur terfiq, mi terfa fell-asen i ddhub, tesleb tmeɣbunt i lxiq, ma d netta iɛebba-d ddnub. Meyyez ḥekker ay uḥdiq, tamsalt anida tcudd. Ad kem-iḥrez Rebbi a yemma. Lmakla-agi ẓidet. Nekkenti s temɣarin, ur ntett ayen ur d-ssewwen ara ifassen-nneɣ. Win ur nettɛettib ara fell-as, ur s-nettak ara azal-is. Ṣṣeḥ. I yumi annect-agi lemɛun? Win yebɣan ad yi-d-yini awal, i t-id-yini fiḥel mi yezzi-ten. Ula d kečč, asmi ara tqeɛdeḍ iman-ik ad k-nḥemmel. Ɣef akka ttwaliɣ ula d baba i yellan yettraǧu ad qqimeɣ ɣer ṭṭabla i wakken ad yečč. Yuɣal tbeddel tmuɣli-s ar ɣur-i. Melmi kan i yi-d-yenna, lukan ad tuɣaleḍ ɣer weltma-k, ad k-ssufɣeɣ seg uxxam. Nettqadar-ik aṭas a Massi. Ulac lḥaǧa k-ixuṣṣen. Acu tebɣiḍ, newwi-yak-t-id. Sefhem-iyi-d yiwet lḥaǧa. Ayɣer aql-ik contre weltma-k? Ha? Ayɣer? Et pourtant, attan tebɛed fell-ak. D ṣṣeḥ. Ulac acu yellan gar yid-s. Acu kan nettat teẓra nekk ẓriɣ. Ur bɣiɣ ara ad tt-id-addren medden deg yir awal. Ayɣer? Yella win d-icetkan fell-i, a lfahem. A Farida, ur smeḥsis ara i lehdur-agi imessasen. Xdem ccɣel-im tessusmeḍ. D axenǧ. Ad yerreẓ wala yeknu. Ugur-is kul ass d weltma-s. A Ṛebbi, leɛnaya-k, efk-aneɣ-d ṣṣber d lehna. A Ṛebbi, awi-aɣ-d abrid n ṣṣwab. Ahat ur ttqelliq ara iman-ik. Ur hellek ara ul-ik. Ad t-id-yehdu Ṛebbi. Kul ass yuski-aneɣ-d da. D acu akka i kem-yuɣen, Nna? D acu yellan? Qqimeɣ weḥd-i. Segmi iruḥ ɛemmi-m, ggreɣ-d weḥd-i. Win yettɣaman weḥd-s, am win yettraǧun lmut a yelli. Ẓriɣ, ala kemm i yi-sɛiɣ. Lḥemdullah mi d-taseḍ ɣer ɣur-i tessefqadeḍ-iyi-d. Mi d-tekkiḍ deg imi tewwurt a yelli. Am yiṭij-nni ad d-ikecmen s axxam akka asemmaḍ. Ẓiḍ a Karima a yelli. Ay akken txedmeḍ i lwaldin-im, tid-rren warraw-im. A Karima a yelli. Bɣiɣ ad m-d-ḍelbeɣ yiwet tɣawsa. Ini-d lxir kan. Ad ttxemmimeɣ fell-am yal ass. Amek i tettiliḍ a Belqasem? Amek tebɣiḍ ad ddun lecɣal? Am iḍelli am ass-a. Ur ibeddel acemma. Daɣen, daymen d iɣeblan akked wergaz-im, neɣ ala? Akked i tebɣiḍ ihi? Izga yettḥewwis i ssebba wakken ad imeččaw yid-i. Izga deffir-i. Ur ttḥessis ara i wayen i am-d-iqqar. Saɛef-it ayen umi tzemreḍ. Akken yebɣu yili d argaz-im a Karima. Nɛedda-d akk seg wannect-agi a yelli. Yeskerh-iyi ddunit-iw. Yebɣa ad yessufeɣ si leɛqel-iw. Nekk dayen ɛyiɣ. Bubbeɣ akter n tezmert-iw. Lɛibad ad ttimɣuren, kemmini. D tagi i d tamɛict. Anta tameṭṭut i iqeblen ad tɛic akkagi? Lḥif, lmerta. Argaz am wagi, ula wumi-t. Ilha leɛqel a Karima. Qqaren at zik, sin ma mseɛdalen, ḥṣu d yiwen i yettawin ɣef wayeḍ. Bubbeɣ akter n tezmert-iw. Dima yettɛaraḍ ad ifrir am zzit ɣef waman. Ad twaliɣ deg-wen. Wa yundi-tt, wa iqureɛ-itt. Di leɛnaya-m a Karima, ma ur d iyi-tenniḍ. Sani ara tedduḍ s umegraḍ-agi-k? Bezzaf. Xzu cciṭan. Ayɣer akka tettgeḍ uguren ur nelli? A Karima, ayɣer akka tessimɣureḍ awal? Eǧǧ aɛeṭṭan yeshel berru. Ha? Dɣa seg wul-im ad tettxemmimeḍ ayen akka tebɣiḍ ad txedmeḍ? Ha? S nnṣeḥ-im ayen akka d-tenniḍ? Nekk xeddmeɣ ayen ttxemmimeɣ. Ur ttxemmimeɣ ayen umi zemreɣ ad t-xedmeɣ. Ma ulac nniya gar-aneɣ, ulamek ad nkemmel lwaḥid. Awah, awah, a Karima. Awah. Ur tettafeḍ ara yiwen am Belqasem. Aql-i nekk i m-t-id-innan. Tesliḍ? Ad ɣ-d-yehdu Rebbi, ad ɣ-d-yers abrid yelhan. Aha tura dayen. Ur ttqelliq ara iman-im. Aql-i yid-m, am nesmeḥsiseɣ. Argaz-im, d acu i ixeddem? Deg waṭas n lecɣal d-ittawin idrimen bla leɛtab. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ, argaz d win d-ittḥellin aɣrum-is, s tidi-s d iɣallen-is. Ini-yi-d, iḥemmel-ikem meqqar? Qebleɣ ad zewǧeɣ yid-s lfatiḥa kan. Imi uɣaleɣ s tadist, ini-k ḍebber aqerru-m amek ara txedmeḍ. Iwi dderya. Imi yugiɣ, akken ad twaliḍ, ffɣeɣ-d seg uxxam. D acu? Imawlan-im ɛelmen s waya? Tawacult-iw, si tazwara ur tebɣi ara zzwaǧ am waki. Iɣaḍ-d llufan-agi ara d-ilalen. Ini-yi-d, lemmer kemm umi teḍri, amek ara txedmeḍ? Am d-iniɣ ṣṣeḥ a weltma Katiya, yewɛer mliḥ lḥal. Imi akka ula i txedmeḍ. Ṭṭmeɛ anda yessawaḍ. Alo, keččini daɣenni. Nniɣ-ak ala, ala. Tfehmeḍ ara? Sruḥeɣ yid-k aṭas n lweqt. Xdem ayen i k-yehwan, mačči d ccɣel-iw. Am iniɣ tidet. Bɣiɣ ad uɣaleɣ s axxam-iw. D acu? Ayen akk am-yexdem mazal-ikem. Akken bɣu yili lḥal, waki d baba-s n mmi. Argaz-iw yettxemmim ḥaca ɣef yiman-is. Ulac acu iḥemmel nnig yidrimen. Aha tura dayen, ur ttqelliq ara iman-im. Neɣ akka a weltma, tegreḍ iman-im ɣer wayen ur tezmireḍ. Aló, buonasera, mi amigos. ¿Cómo está la vida? Bueno? Amek? Le chèque? Dayen yewjed? Eh, menwa ara k-t-id-yawin? D nekki. Eh, azekka ncallah ma yebɣa Rebbi. D'accord, d'accord. Allez, ciao, mi amigos. Param, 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 param. Amek? C'est pas possible. C'est pas vrai. C'est pas possible. C'est pas possible. Taxeddaɛt a Rebbi. Taxeddaɛt. A yemma. A yemma. C'est pas vrai. C'est pas vrai. C'est pas possible. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Taxeddaɛt. C'est pas vrai. C'est pas vrai. C'est pas vrai. C'est pas possible. C'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Taxeddaɛt, taxeddaɛt, taxeddaɛt. Kecmet-d. C'est pas possible. C'est pas possible. Udem-ik ur yessefraḥ ara akk ayenni. Acu i k-yuɣen? Ça, tu peux dire, mon vieux. Katia tewwi akk ayen yellan di coffre-fort. Amek? D lmuḥal. C'est pas possible. Et pourtant. D acu i tewwi akk? Tewwi akk idrimen. 350 imelyunen, akked 100 000 euros. Oui. D tawaɣit i texdem. Jamais ad rreɣ ar Katia ad texdem tawaɣit yecban tagi. Taxeddaɛt Rebbi. Ad txeṣṣ afus i tt-isuffɣen si lḥala. Terra-yaɣ akk ar daxel tcerket. Ma terra-yaɣ. Twalam? Sani ttawi nniya tameslubt. Twalam? Twalam? Ilaq ad tafem Katia. U s lemɣawla. Rapidement. Awi-tt-id. Awi-tt-id tamuddirt. Anida i tcukkeḍ ad tt-naf? Anda ad tt-tafemt? Bla ccek ar imawlan-is, ur sɛiɣ ḥedd ala nihni kan. Ihi ḥseb-itt tettwaṭṭef. Ma deg uɛebbuḍ n yizem i tella, ad tt-id-nawi. S lemɣawla! Vite! C'est pas possible, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Ur umineɣ ara. Lukan ad tt-ṭṭfeɣ, ad sweɣ idammen-is, ad tt-nɣeɣ, ad tt-nɣeɣ, ad tt-zluɣ. Ssawleɣ-ak-id a Belqasem, bac ad k-seqsiɣ ɣef baba-k, amek yettili? Ayɣer akka tessusmeḍ? Yella wacu t-yuɣen? Ala. Ulac d acu t-yuɣen. D acu kan. D acu? D lxir kan. Baba atan. Anida yella? Atan deg uxxam n yemɣaren. Amek? Iṛebba-k-id s lqella d lɛella, tefkiḍ afus ɣef baba-k bac ad ikun deg uxxam n yemɣaren. Tekka-d nnig tezmert-iw, nnig tezmert-iw. Tettawḍeḍ ɣer-s ɣur-s? Ruḥeɣ ɣur-s yiwet n tikkelt. Ala, ad d-tiniḍ zgiɣ ɣur-s. S wacu n wudem ara t-muqleɣ, ha? Ha? Ini-yi-d. Si tama wwiɣ-t s axxam n yemɣaren. Si tama nniḍen, ad ruḥeɣ ad t-waliɣ. Ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara. Cfu-k-id a Belqasem, ayen i txeddmeḍ i baba-k, ur t-iqebbel ara leɛqel. Ur texdimeḍ ara acu yelhan. Ddeɛwessu n lwaldin tewɛer a Belqasem. Ɛli, ayɣer akka teṭṭfeḍ lḥenk-im? Win ara kem-id-iwalan, ad s-yini d tameddit fell-am. Ṭṭfeɣ lḥenk-iw a yelli. Ad aɣilif n gma-m. Farida, sliɣ akken winna i tettdifundiḍ yeffeɣ-d si lḥebs. Wellah ar d ṣṣeḥ, yessawel-iyi-d umeddakel-nni-inek, yernu yefreḥ aṭas. A lferḥ-iw s tbugaṭut-nneɣ. Tsellek win yettwaḍelmen. Tesliḍ a tameṭṭut? Xas zuxx s yelli-tneɣ Farida. Aha, a baba tura, berka acuffu uqendur. S wakka a yelli, ula d gma-m Massi ad yefhem u ad yelmed yiwet n temsirt. Acu n temsirt-agi ara yelmed Massi? Ad iẓer d akken weltma-s tesɛa tamkant-is di tmetti deg i nettidir. A dayen tura, tameṭṭut i yellan tettwaḥqer, ur yerra wergaz diri-t, tuɣal teṭṭef tama d wergaz. Ih a yemma, ad d-rnuɣ deg wawal-im. Tura tameṭṭut yeɣran tesɛa amḍiq-is di yal D aya i yugin ad fehmen kra n lɛibad. Ilaq ara teqqimen di ttxemmam-nni n zik, anda ttwalin tameṭṭut tella kan deg uxxam. D ṣṣeḥ a ba, s tikti-agi ara tṣeggem ddunit. D ṣṣeḥ a yelli. Katia. Tqellqeɣ fell-am. Nniɣ-as ahat kan ur tettruḥuḍ ara. Ala, ala. D tamɣart-iw i yuḍnen cwiṭ. Aqerru-w yeččur. Ul-iw yebɣa ad ifelleq. Ugadeɣ ad drewceɣ. Muqel-iyi-d kan. Telliḍ tettruḍ, ah? Ula i teffreḍ fell-i. U yerna, wellah ma ǧǧiɣ-kem. Ɛyiɣ. Ttḥussuɣ iman-iw d taɛkumt di ddunit-agi. Ur ẓriɣ ara umi ara ttɛaciɣ nekk. Twalaḍ acḥal yecbeḥ wass-a, a Katia? D tidet, yettban ɣef wudem-im. Maca am nekk. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Ula d kemm ur txuṣṣeḍ ara. Ini-yi-d amek ur tedderwiceḍ ara. Tikwal tameṭṭut tettarfad kter n wayen umi zemrent tuyat-is. Ad m-d-iniɣ ihi, llant kra n tulawin teḥqer-itent ddunit, tesserwa-yasent lḥif. Akka, tefka-yas-d, ur teḥmid ara, tameskint ur tezmir ara ad tt-id-yali ula d awal. Nniɣ-am, ad d-yehdu Rebbi lɛebd-is. Yewɛer win yellan di ṭṭlam, yuɣal yeffeɣ-d ɣer tafat. Ad s-teḍru am uɛejmi-nni yeqqimen sebɛa wagguren ur d-yeffiɣ. Amina, ṣṣeḥ, ur d-ufiɣ ara tifrat. Ɛyiɣ ṣebreɣ ulac, sɛafayeɣ ulac, serfdeɣ aqerru ulac. I wakken ad inker mmi-s, ur tt-iqebbel ara leɛqel-iw. Amek ihi? Mačči d lmuḥal i s-ḍelbeɣ. Qebleɣ ad nemzawaǧ s lfatiḥa. Imi s-d-bdireɣ i wakken ad neɛqed, argaz ad iffeɣ si leɛqel-is. I lukan terniḍ ṣbireḍ cwiṭ, amer ad t-id-yehdu Rebbi. Argaz-im d lecɣal kan i s-issufɣen leɛqel. A weltma Katia, sel-iyi-d ttxil-m. Nniɣ-am, ma tuɣeḍ d awal-iw, xas xemmem mliḥ, d axxam-im kan ara m-yeṣṣren leɛyub-im. Ini-yi-d ziɣ, d acu ara yexdem win yemmuten deg ufus n win t-issiriden? Akka ttwaliɣ, d lmuḥal ad tbeddel fell-i. Ɛni si ttejra ad ttwagezmeɣ? U yerna, d netta i tt-issawḍen akka. Ḥeqq s kra ɛzizen fell-i, ad as-saliɣ aman d asawen. Ad iẓer amuqan Katia. A Katia, xzu cciṭan, steɣfer. D argaz-im, d baba-s n mmi-m. Yerna am-d-iniɣ, argaz ɣer-neɣ, akken yebɣu yexdem, ulac win ara t-id-yaddren. Ad steɣfreɣ. Ɛni huddeɣ lǧameɛ? Ɛni d wid yetthuddun kan leǧwameɛ ara yesteɣfren? Nniɣ-am, xzu cciṭan. A cciṭan d win ileɛben yis-i, isruḥ-iyi temẓi-w, inker-iyi, inker mmi-s. Skud ad tessemsawiḍ taluft, ad ternuḍ isɣaren i tmes. Nniɣ-am, mačči akka i xeddmen medden. Ur ẓriɣ acu i yi-yewwin ar ɣur-s. Ur ẓriɣ ara acu ara nernu. Wekkleɣ-as Rebbi, wekkleɣ-as Rebbi, d netta ara yi-d-yerren ttar seg-s. Dayen tura, ayen yeḍran yeḍra. Ula i txedmeḍ. D tagi i d ddunit. Wa tekkes-as, wayeḍ nniḍen tefka-yas. Wagi d lmektub n Rebbi. Nniɣ-am nekk zzher-iw yeɛwej. A zzher-im a weltma, mačči d kemm i t-id-yuɣen, am akka d-tenniḍ. Wagi d lmektub. Yerna mazal-ikem meẓẓiyeḍ. Wellah ibarek, aql-akem-id ad tettfeǧǧiǧeḍ amzun d tawizet. Wellah ma ẓriɣ acu ara xedmeɣ bla yes-m. Ur tqelliq ara iman-im. Aql-i yid-m. Nniɣ-am, tin yettqadaren iman-is, tettagad Rebbi, anda tebɣu tili, ad teqqim daymen tettuqadar. Azekka, ncallah, muqel service commercial ad heggen la situation n tkebbanit. Yerbeḥ a xali. Ticki ad kellfeɣ ixeddamen s lxedma-agi. Uqbel ad ttuɣ, heggi-yi-d la liste imectarin iwumi nettalas idrimen. Heggaɣ sin les imprimés. Ad ɛemren deg-sen yakk leṣnaf n ddwawi i s-nzenz i yimectarin-nneɣ. Acḥal n yidrimen mazal ur d-kcimen ara a xali? Uqbel ad ttuɣ, si sya d asawen, mi ara ɣabeɣ, d kemm ara yeskelfen deg uselḥu n lumuṛ n tkebbanit. Yerbeḥ a xali, aɣbel deg-i. Iḥeqqa, ur d-terriḍ ara s lexber ɣef ccɣel-nni i k-weṣṣaɣ. D acu? Teṭṭseḍ? Mi ara ṭṭuqden akka ɣef uqerruy-iw a Samira, mačči d yiwet. Yaxi weṣṣaɣ-k ad tqelbeḍ lmaḥel wessiɛen i wakken ad iliɣ la supérette. Ah, tu as bien fait mi tesmektaḍ. Ussan-agi ad rreɣ lbal-iw. Radia. Ɛeslama. Ur kem-yuɣ wara, ur ten-yuɣ wara. I twacult-im labas? Aql-aɣ s wal fell-am, ur tehlikeḍ ara. Aql-aɣ akken yella lweqt a yelli. Acḥal aya ur d-terziḍ ara, wellah ar kem-cedhaɣ. Ula d nekk cedhaɣ-kem. Suref-iyi kan a xalti. Wellah acḥal-agi s-qqareɣ ad d-ruḥeɣ. Lameɛna ad twaliḍ, ur qḍiɛeɣ yiwet. Ccɣel n wexxam, rnu-yas win n berra. Mačči d aɣbel a yelli, ad ɛeddiɣ ad m-d-swejdeɣ afenǧal n lqahwa. Wellah ma tceqqiḍ iman-im. Qqim, qqim, ɛeddi ad nqeṣṣer. Ahi, deg wass tuɣalin. Ala. Ass-agi qesdeɣ-kem-id ɣef yiwet n taluft. Ya Rebbi d lxir. Lameɛna, ugadeɣ ad terfuḍ. D acu i kem-id-icqan a yelli? Katia. Katia, anef-as kan i Katia. Teẓriḍ i tedyant i ɣ-texdem nanna-m Katia? Terra-yaɣ deg imi n medden. Asmi tt-nnehhu, neqqar-as ḍixer-as i Krimu. Mačči d argaz n tmeddit. Asmi texdem ṛṛay uqerruy-is. Ass-agi tura, nettat tewḥel, nekkni ad nxelleṣ. Terra-yaɣ deg imi n medden. Sɛu leɛqel a xalti. Iles n medden ɣezzif. Akken txedmeḍ ad kem-id-addren. U yerna Katia, d yelli-m, d Rebbi-m kan ara tt-yeṣren. Yelha wayen akka d-tenniḍ a yelli. Lumeɛ Katia, akkagi s ilaq. Ad teṛwu ṛṛay n dadda-s Krimu. A xalti, xzu cciṭan ttxil-m. Medden yakk ɣelṭen. U yerna ma ur kem-tufi ara di taluft am tagi, melmi ara kem-taf? Neɣ tebɣiḍ ad d-teggri di berru? Tikkelt-agi a yelli tɛedda tilas, mačči d ayen ara s-nsemmeḥ. Mačči d taluft tamecṭuḥt i yi-texdem Katia. A xalti, sel-iyi-d. Teẓriḍ tameṭṭut yennebran ɣer-neɣ. Ttekrihen-tt medden, ttɣunfun-tt, amzun d yir aṭṭan. Ad m-d-ḥkuɣ ɣef yiwet. Tennebra-d ɣef yiri-s tlata igerdan. Ur dniben ur ɛṣin msakit. D acu n leqraya, d acu d liḥala. Ur tesɛi ara ula d kra n ṣṣenɛa ara tt-iselken. D acu ara texdem tmeṭṭut meskint? Ur terbiḥ axxam imawlan-is, wala axxam n wergaz-is. D tidet ayen akka d-tenniḍ. Ddunit tettɣurru. Lumeɛna a yelli, a sseɛd deg win iḍuɛen lwaldin-is, yedda d ubrid n ṣṣwab. D tidet dɣa ad am-ibudd baba-m neɣ ad am-tbudd yemma-m ayen n diri? Wellah a xalti ar tendem ɣef wayen texdem. Ad twaliḍ acḥal i tettlummu deg yiman-is. Akka, tɣurr-itt ddunit, rnan ɣurren-tt yidrimen. Ṭṭmeɛ yessexṣar ṭṭbeɛ. Ula i d-rnu a xalti. Wellah ar tqeḍɛeḍ deg-i awal. Lameɛna, yelha ssmaḥ. Akken qqaren, d win i yeǧǧan, i yenǧan. D tidet a yelli ɛzizen. Ulac azger yeɛyan deg yicc-is. I nekk ɛni ur teqriḥ ara tasa-w? Nekkini di lǧiha, semmḥeɣ-as am yizir teṭṭeḍ di yemma-s. Ṣaḥḥit a xalti, ṣaḥḥit. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli. Txemmer lqahwa. D acu akka i k-yuɣen? Yewweḍ-d akk wayen akken ugadeɣ acḥal aya. Ur yi-d-qqar ssufɣen-k-id si lxedma. Kan d ayen yeshel. D acu yellan? Twalaḍ tabrat-agi? Tusa-yi-d s uxxam n ccreɛ. D Lucy i tt-id-iceggɛen. Yaxi nefra-tt akk tǧaret-nni i ɣ-isserwan lḥif. Tagi d lprokirur i tt-id-iceggɛen. Ayɣer? Ak-iqqar ilaq ad teffɣem axxam-agi yerna s lɛejla. Amek? F ayɣer? Tura am-d-sfehmeɣ ayɣer. Yenna-yasen-d akken akk ayen yesɛa f yisem-is ad yuɣal i ddula. D acu ẓẓher akka amcum? Ayen yeḍran yeḍra-d a Karima. D ayen akken nezreɛ ad nɣellet tura. Ahat tixreɣ imeṭṭi. Ilaq ad naf tifrat. Amek ad nexdem? Ha? Ad naf tifrat. Ma ɛerqet-iyi. Farida! Comment vas-tu? Ça va bien, لاباس؟ Ça va? Ça va bien. Ça va, merci. Ça va. Amek? Ça va, aql-aɣ. Ha? Axxam, amek? Ça va, alors? T'as fait bon voyage? Ça va. Terwiḍ aḥewwes, ha? Mazal. Iman? Attan ukessar. Ah, maci. Ça va, atan. Tili baba. Ha? Le voyage. Amek? Merci. Ça va. Ɛeslama a Ɛumar. Ça va? Lḥemdullah, imi d-tuɣaleḍ bxir wa ɛla xir. Allah yesselmek. Kemmini, ça va? Labas, ṭṭeqs-nneɣ. Merci. Ṭṭeqs, wellah ma ihwa-yas a Fariḥla. Lḥemdullah. Uf, ɛyiɣ. Dayen, ça va? Ça va, le voyage yelha. Ṣṣbeḥ nerǧa tawwurt. Melmi ara tt-id-tefkiḍ? Nekkini ɛeddaɣ si tkebbanit, yerwa lmux-iw. Ayen, yella wacu sxeṣren di lxedma? Lemmer d annect-nni, ad d-afeɣ tifrat. Ihi, d acu i yeḍran? Ini-d, amer nezmer ad k-nɛawen. Msemlalent merra temsal, yal ta ansi d-tcudd. Mi tefsi tyersi mazal, tayeḍ nniḍen ansi d-tḥudd. Yexleḍ leḥram d leḥlal, yal lḥiḍ ansi d-ihudd. Ma yeqqel wuzzal d axelxal, ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa deg-glu s lmut. Taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Yezha mi s-d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt ad s-tdum. Ilul lefrux leǧnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqleb fell-as ur yuḥtam, yefka iman-is i wemcum. Deɛwessu ɣef sin ur terfiq, mi terfa fell-asen idub, tesleb tmeɣbunt i lxiq, ma d netta iɛebbed ddnub. Meyyez, ḥekker ay uḥdiq, temsel